ddylech chi ddechrau gwleidydda? Oherwydd mae'n nerfa i wedi bod mewn gyntaf i gyd llywodraeth leol ac wedyn amsynydd o'i orffen fel swyddog wnaeth yn ofyn i fi a byddai diddordeb dy fi wedyn i sefyll fel cyngorwr a nebynethau a wrth gwrs fe hwnnw wedi para nawr achos gysio i wahoddiad wedyn i sefyll dros cynulliad.